89 theke 138, iko bumung oro tongo poriskar bhabe. Tarpore o jaga o 139 theke 184. O 184 jona je raja rajotto khaimani jaga o kuno jaga phano wanjwi raja wngkha, abo kuno jaga phano bini mari kwrwi. Hwnkhe ei je 184 jon raja jekhane rajotto khaimani je laibumo tak sob kichu je bumung bwsa tongmani, o jaga kaisa bai se wansa raja wngmani ghotona kwrwi wngkha khe, biyang le o amno Bangali neta sai tongkha bo abo wansa rokni ha hwnwi. He, wansa tongwi mano, rajani tamnai proja hisabe wansa tongnai, Tipra tongnai, Mugli tongnai, Thuruk tongnai, 10-20 kanini tamnai jagani malik nai, o ha o achai, obo hani bhumiputro wngwi mano. Kintu tai buila o hani prokrito malik, deshni prokrito malik wansa wngkha, abo itihaso kuno jaga phano challenge khainani jaga kuno jaga kwrwi. Wansa pradhan montri le ontoto pokhe 30-35 jona pradhan montri wngmani le abo le mari tongo. Bishes khaiwi 1850 sal theke Ishan Chandra Manikya ni amol theke, bola jai ses je Bir Bikram Kishore Manikya ni amol porjonto pradhan montri, raja Tiprasa, pradhan montri wansa wngmani. Na, amra Bangali ni neta je kok samani Tripura rajyo, abo wanjwi rokni no desh tongmani. Abo hai je kok samani abo ekebare purapuri tatal, aboni oitihasik kuno dristanto kwrwi, oitihasik bhabe aboni kuno jaga phano rutugwi manani kwrwi. Chini Tripura rajyo bo amtwino 184 jon raja Tripura chini o haste wngmani pore, desh wngmani pore, oitihasik bhabe tabuk sak porjonto ja nukjakmani wngkha 184 jon raja. O raja rokni bumung ang nong bwskango tubunai, iko nasik naidi takhurok bukhurok. Obo oro hwnkhe 38 jona raja, tarpore 38 theke 39 theke 88 jona rajani bumung o jaga tongo iko. Nini, tarpore o jaga o 89 theke 138 iko bumung oro tongo poriskar bhabe. Tarpore o jaga o 139 theke 184. O 184 jona je raja rajotto khaimani jaga o kuno jaga phano wanjwi raja wngkha, abo kuno jaga phano bini mari kwrwi. Hwnkhe ei je 184 jon raja jekhane rajotto khaimani je laibumo tak sob kichu je bumung bwsa tongmani, o jaga kaisa bai se wansa raja wngmani ghotona kwrwi wngkha khe, biyang le o amno Bangali neta sai tongkha bo abo wansa rokni ha hwnwi. He, wansa tongwi mano, rajani tamnai proja hisabe wansa tongnai, Tipra tongnai, Mugli tongnai, Thuruk tongnai, 10-20 kanini tamnai jagani malik nai, o ha o achai, obo hani bhumiputro wngwi mano. Kintu tai buila o hani prokrito malik, deshni prokrito malik wansa wngkha, abo itihaso kuno jaga phano challenge khainani jaga kuno jaga kwrwi. Wansa pradhan montri le ontoto pokhe 30-35 jona pradhan montri wngmani le abo le mari tongo. Bishes khaiwi 1850 sal theke Ishan Chandra Manikya ni amol theke, bola jai ses je Bir Bikram Kishore Manikya ni amol porjonto pradhan montri, raja Tiprasa, pradhan montri wansa wngmani aboni le mari tongo. Jemon bishes khe 1850 salo Ishan Chandra Manikya ni amolo prothom pradhan montri, wansa pradhan montri wngkha Bipin Bihari Goswami. Tarpore Bir Chandra Manikya ni amolo 1862 salo Dinabandhu Das pradhan montri wngkha, Nilmoni Das, Shambhu Chandra Mukherjee, tabuk je Bijoy Kumar school tongmani, abo Bijoy Kumar Sen rajani pradhan montri, bini name o school wngkha. Kamala Prasad Gupta, Rana Borchung, tabuk Rana, mane tamnai Borchung High Secondary School jeta tongmani, abo Rana Borchung rajani pradhan montri tongmani. Bo jodio wansa ya, bo wngkha Nepali. Thik sei rokom bhabe JSM, bobo rajani pradhan montri Kamini Kumar Singh, tabuk Doleshwar je Kamini Kumar Royal School tongmani, abo rajani pradhan montri, Mugli pradhan montri wngmani mari chwng mano. Tarpore JC Guha, Surendra Chandra Dotto, AB Chatterjee, Doctor Monimoy Majumdar, Abhinav Bhushan Chattopadhyay, DK Das, AB Chatterjee, borok wngkha rajani pradhan montri. Prai 30 32 jona, 35 jona moto rajani pradhan montri wngkha. Kintu raja wngwi ha bubagra wngkha, abo le kono mari kwrwi. Kaje amra Bangali neta jeta samani abo to ekebare bibrantikor, bibrantikor simi abo mithachar. Asole amra Bangali hothat khai erokom wngmani pisone karon wngkha BJP, RSS, borok tabuk nai tongo. Ekdige CAA chalu khaiwi Hindu rokni vote no consolidate khaidi, thumdi, ar aboni bagwi tabuk jehetu CAA chalu wngkha 2024 porjonto, orthat 2025 ni ag porjonto joto Hindu Bangladesh, Pakistan ni phainai borokno nagorik khaijaknai, borok nagorik wngwi mansinai. Tabuk Tipra Motha in bidesi bitoron khaidi, illegal migrant go back hwnphano borok go back wngya, borokno narwkna bagwi already ain khai rwkha. Tabuk Tipra Motha song mokumui o ain no tabuk borok somorthon khai kok thaisa phano saya wngwi tongo. Hwnkha hwnkhe tabuk illegal migrant go back sabo wngnai? Illegal migrant go back nai thuruksa dophani, thuruk dormoni bororok, tarpore Rohingya rok jodi borok phaikha hwnkhe borok illegal migrant wngnai. Kaje asole Tripura rajyo North East ni bagwi thuruksa Rohingya thik ase, borok phaiwi swrapsani bagwi phai mano, orthoniti karone borok phai mano, ba kunu samajik karone borok phai mano, kintu rajniti uddeshe ha sekaini bagwi borok phaiwi chini orthoniti, rajniti, jibon jibika abo ekebare bhoyonkor bipodo khiklainai ba kwlai mano, amtwi wngnani kunu sombhabona kwrwi. Chini oro mul bipod wngkha Hindu Bangali. Borok phaino chini o jagani bhugolik, rajnitik, samajik, orthonitini pura bhoyonkor bhabe akromoni sikar wngkha. BJP bai khorang milogwi BJP no bahai khaiwi rokha khaiman, aboni bagwino ei dhoroner koklam bo sawi tongo. Abo kuno mote jara Hindu rok India hapaikha, Tripura hapaikha, Assam o hapkha, jara thuruksa tongnai rok borok Tripura ha yakarwi, India yakarwi onek kano Bangladesh, o jora Pakistan o borok thangbaikha. Aboni bagwi Hindu rok phaimani bagwi poreno chini o jaga Tiprasa ekta somoy songkha goristho tongmani, chwng songkha komimani, abo mul karon khai Hindu Bangali rok bagwi. O Hindu Bangali no tabuk daktano BJP RSS CAA ain chalu khaikha, o ain no tabuk mukumui Tipra Motha rok somorthon khaiye, othocho ekta jorao o ain ni birudde Supreme Court o porjonto thangkha chini bubagra, chini party ni torof theke to thangkha no thangkha, abo Supreme Court o case choli tongo. Madhav Bari thwi kochok kha. Prothom Tripura rajyo o 1901 salo Radha Kishore Manikya ni amolo prothom jonogonona wngo. O jorao Tiprasa bwswk tongmani 52 shotang, prai 53 shotangso wngkha Tiprasa tongmani. Kintu ekoi bhabe 1901 salo prai 83, tamnai 53 shotangso Tiprasa tongmani. 1911 salo abo phaiwi prai 49 shotangso Tiprasa wngkha. 1921 salo aphuru 56, 56 mane percent Tiprasa o jaga wngkha, hoitoba abo bahai khe wngkha, 11 salo wngkha kom tongmani, tarpore 21 salo Tiprasa songkha khanikta barikha, 1931 salo 50.26 shotangso, 41 salo wngkha khe 50 shotangso, 41 sal porjonto Tiprasa o jaga songkha goristho tongmani. Hindustan Pakistan mani pore, bishes khaiwi 1951 salo jokhon jonogonona wngkha, Hindustan Pakistan wngkha, Pakistan ni borok India o phaikha, India ni borok Pakistan o thangkha, o somoi Tiprasa wngkha 36.85, prai 37 shotangso phai nokhor phaikha. Saboni bagwi? Hindu wanjwi rokni bagwi. Tarpore 61 sal, 1961 salo wngkha khe taibo bisi komikha. Aphuru wngkha khe prai 31.53, mane 32 shotangso se phai nokhor paisio. Saboni bagwi? Hindu wanjwi rokni bagwi. Tarpore 71 sal Bangladesh juddo wngkha, juddo hapaikha, aphuru wngkha khe 29 shotangso phai nokhor paikha Tiprasa. 81 salo 28 shotangso. To thik ase, prai 29 shotangso no. 91 sal aphuru wngkhe Tiprasa kisa barikha, aphuru prai 31 shotangso. 2001 aphuru 31.5 shotangso, 31 shotangso no hwnwi mano. 11 salo 31.80, prai 32 shotangso Tiprasa o jaga wngkha. Hwnkhe oneka sao Bamfront se wansa tichok hwnwi. Bamfront ni sason wngkha jonogonona wngmani hwnkha khe 91 sal theke se. 91 sal theke hwnkhe Tiprasa 31 shotangso wngkha. Waisa baino 2011 sal porjonto Bamfront, orthat 2018 sal porjonto Bamfront tongkha khe, o jora porjonto 11 salo wngkha khe 32 shotangso wngkha, tamnai 2001 salo wngkha khe prai 31.5 shotangso wngkha, hwnkhe 91 sal Bamfront ni jora wngkha khe 31 shotangso. Ar Congress ni 30 bosor amolo wngkha hwnkhe Raj amolni ses dik porjonto, orthat 1949 salni pore 51 salo rajtontro ni jugo porjonto chwng phai komi phaikha jaga 37 shotangso phai. Hwnkhe tarpore to Congress sorkar phaikha, chini aphuru Kirit Kishore Manikya, tabuk chini tamnai Bubagrani buphasong aphuru MP wngkha, o jora hwnkha hwnkhe tamnai 28 shotangso, 29 shotangso phai nokhor phaikha. Bamfront phai kisa 2-3 shotangso barikha. Hwnkhe bahai khe ang o kok samani mul karon hwnkha hwnkhe Hindu wanjwi rok phaimani yagulo no chini Tiprasa songkha goristho tongmani ekta somoyo songkha loghi songkha. Tabuk siya ain khaiwi jodi Hindu rok Bangladesh tabuk prai 2 koti kasakasi Hindu tongo. Borok jodi oro hapaikha hwnkhe, taile pore Tiprasa ahai se komorwi thangnai. Hwnkhe o komornani bagwi jekhane siya tabuk 2014 ni 31 December tongmani tongo, tabuk bono barirwi 2024 ni 31 December khai rikha. Tar mane tamo wngnai? Abono o jagano paikha abo bo kok kwrwi. Poroborti somoi jodi phaikha hwnkhe borokno soronarthi hisabe bono relief nani bebosta khaijaknai, aino poriskar tongo. Hindu hwnkha hwnkhe kuno tamnai soronarthi, thuruksa jara hapainai borok hwnkhe onuprobeshkari. Ei rokom babe khaiwi, CAA khaiwi tabuk sorbonas khainani bantang tongo. Kaje takhurok bukhurok tabuk Amra Bangali BJP mililaino tamnai tabuk Tripura rajyono dongso khainani chesta khai tongo, Tiprasano dongso khainani gobir rajniti sorojontro khai tongo. Chwng sojak ma tongnai. Kintu durbhagyoni kok wngkha, jara dophani kok sanai, hani kok sanai, Tiprasani bagwi mukti khiklaiwi, Tipraland, Greater Tipraland kok sanai, jara illegal migrant ni kok sai tongnai, borok saboni sartho rokha khainani bagwi tini CAA no somorthon khaiwi o sorkar bai kwrwnglai tong, obo chwng Tripura rajyoni borok tabuk buji maya kho. Kaje Tipra Motha o bisingni clear khai khe belai kheno chanai, ang kha khaio, kono dhoroner tamnai o jaga o obo hai khaiwi khaimani thik ya, obo nichoi jara CAA chalu khai Tiprasano dongso khainani bagwi sorojontro khainai, borok bai kwrwng tongnani kono karon tongnani kwrwikha, obo lukurok uansugwi naithung. Tobe CAA ni birudde khorang tisanani nangnai no nangnai, ya hwnkhakai ei je salsa kwmai thangnai hwnwi rwchap laimani, o rwchapmung chini kwpalo no phai nang phainai. Kaisa oboni bagwi takhorok bokhorok bono khorang tisani bagwi ani koi.